sé whip focail do carr. I gheibh is a cuiigteag for fhíseáin damhsa King imprint os ceann 30 milliún hit ar YouTube don áireann Benny Whip. Mar sin, seo ling an whip. An chéad le gentain se go bhfuil na casa scéilte gluaiseachtaí agus táimid chun an cás clé a ardú. Nuair atá an cás clé ardaithe, beidh an leabhheas ardaithe. Sin é an chéad físa don whip. So sé an bhairt acu suas le chéile. 1, 2, 3, boom. Go maith. Anois, ina dhé sin, táimid ag titim isteach cás le gluaiseachtaí ag tiomaint carr. So suas, síos. Agus tá cead a bhíte agat sa carr. Agus anois le cheoil.